Dagitoy iti ayat ti Dios nga intayo dawaten iti sirib nga gapot sa dingato. Tadigitoy napapateg tin na ibagbaga gapo iti ayat na kadatayo nga inikkan na tayo iti sirib. Ket dayta nga sirib intayo aramaten gapo iti intay panagsuksukimat gapo kadagiti nasayaat abanbanag nga gapo iti pammati. Iti pammati na pateg no intayo agaramid kadagiti nasayaat abanbanag ana Diosan asorsor. Daytoy isu iti napateg ngagturong iti Dios. Ta kinunana iti Timoteo 1 iti 11. Ito muna. Kas mayanurot iti nagloryaan nga Ebanghelyo iti bendito a Dios iso tinaytalek kanyak. Dayta tingin kuno na idi ni Apostol Pablo maysa idi nga kagetan nanorsoro kadagiti adda a mabasa ti linaon ti Biblia. So kadagitoy napapateg nga intayo suroten digitoy nga inanararamidan idi. Tadigitoy napapateg nga inna ibagbaga idi insorsoro kadagiti dadduma nga nakaimatang. Ta kinunana iti muna a Juan iti 5 iti 3. Tadaytoy iti ayat iti Dios atong palen tayo kuma kadagiti bilbilin na. Kadagiti bilbilin na sanda a makapadagsen. So kadagitoy nintay baklay digitoy saan a makapadagsen tati mangibaklay metlaeng gapu ti ayat iti Dios. Isumutlaeng dagiti panpanunot tayo nga kaya tayo atimbengen kadagiti nadadagsen a problema wenno anyaman abanag kita. Tadi kita a problema masulbet lang dayta gapo kadagiti aramid tayo iti panangidawdawat tayo iti Dios. So di kita kaumay kada tayo iti nasayaat ngayon tayo panagaramid. So dayta ta kinunana iti Tito 1 iti 8. No diket managpadagos tadigitoy tintay padagos digitoy asasao metlaeng anaayat tayo iti naimbag nataknen nalinteg nasingpet ken managparbeng digitoy tintay ibaklay gapo itintay panagrigat itintay panagsukimat digitoy asasao. Tayo iti panagrigat no may panggeplaeng iti trabaho dito'y alubong gapo iti panagtrabaho nga panagmula kadagiti makan digita normal lang nita ta kailangan tayo madigita ngem iti napatpateg digito iti naibagbaga nga taraon tayo taraon iti espiritu nagturong iti Dios. Ta kinunana iti umuna Pedro 2 iti 23. Iso nga idi redabrab ngisda na pong Jesucristo saan asimungbat iti dakes. No diket idi nagsagaba saan anangam ames. No diket nagtalek iti dayjay maukom asilinteg. Dahil silinteg ang mangukom kada tayo isumutlaeng iti Dios nga umay no matay iti tao umay na po nga Jesucristo ket iso no anya dagiti may salakan iso itayab nanto kadagiti ulep asabten iti Apo iti tagata ket iti kastakan kanayon
ganda tayo iti apo kinunana. So nga di kita no may sa tayo pili nagasat tayo. So nga rami din tayo ti anyaman anaimbag bayat iti panagbiag tayo. Tadi kita napapatag di kita di gitoy asursuro. So ngayon nakipapaabot gapo iti Facebook page ket di gitoy ngayon nakinaramid. So ngayon nakipapaabot kada kayo pakasursuruan, pakatinggaran, pakababalawan kadigiti so amin nga aramid. Ket agyamanak iti Diyos Ama manakabalin so amin. Amen.